Hello friends, welcome to my YouTube channel. Ten tuna kain setting chu hele normal WhatsApp manglo so se na WhatsApp ma chu uninstall bol vinna chu kain setting ipida em aji yong kain setting jesan abula kona zone again hin vet page kain thume okay kipan masang kamin chule bonga hin ka kipan ka video abula kona zone again hin vet page ki pa thu kain se ten ka channel a than hel lung se ten subscribe hin bol lang like hin bol page kain thume okay direct pan pai tam tin if the normal WhatsApp manglo ho se na WhatsApp mo uninstall bol ni kahin ti lo na chu masa a chu video khat nong ka sem tan na 500 million user hi a data WhatsApp data hi link na hena cha hi India hi 6 million a hin chi 6 million la kona chu atam zo hi linga kona yong hin atam zo hi WhatsApp apps dang mang na beta manglo meta manglo ai lo le normal WhatsApp manglo ho a hi ahin kilik do a hena je achun ki vending ka dei sa hin iten la khat langa chu ga se nom be chu hile chi normal WhatsApp facility hoi poina chi facility hoi lo je a WhatsApp dang hi ki mang ji hin chi facility niaw cha aga phat ji a chu na document ho lik pha hena ten uninstalling ga ti a cha khon khan no na lungu nom lo mai the na I ma cha bon lo hil tan ten on ti on mai the hi wa chu na ki ven ding chu ka de sa ka hin se hena cha a hin report na wa hi ata san lo hena ma sa ata san lo ti icon hack thei dham ti hen a hin khol wa le mi jana hi proof pe hena a proof pe zo kona bo min hin ta san he chi ata lik a wa ti hi an ta san 1999 ti hui proof pe hena hacker ho ham chun a pe wa avet sa zo bo min hin ta san ha lik na he ti data lik he chi ho data zo ya ma ham ti kin la tu a hi drug web ki ti khat men cha hin azu hena azu he cha chu na privacy thil long mai the na ahin likha ala na WhatsApp cho alikha ala na data likha ala na khol na privacy ang thil tamta mi mu nomlo elo mi vet dinga na dei lo ho mai the na to comment ho ha epp ham cho chu tu a he cho na man ta je a chu lik out na na ta chu ki ven ngai we hi chun a hi thele WhatsApp na WhatsApp man pe na chu chi na permission ho off in lang ten le uninstall bol in na normal WhatsApp hi lo wale normal WhatsApp ma hi wan chu im cha ti poi normal WhatsApp ma atam jo a hi ahin hack do hi aje chu link ho ki share ki click kha aje ana tia me chu chen chu hen ka ki pa bula ko na ni pe je anaki ve na min lang chi he ka de sa he chen chu ki pa